Ассаламу Ӏалайкум, аьнна, салам-моаршал да мехкахошка. Ер мохк вӀашагӀкхеташ моттиг я. ХьатӀадоагӀаш латташ мархаш да. Укхаза фабрик базаре доаллаш да хӀама ер да. Укхаза латташ ГАИ машен я. Ахарна Даьла раьза хилва. Иштта низам латташ хилча чӀоагӀа дика хургда, порядок хургья. Вайшинна кӀезига порядок я тахан. Даьла раьза хилва из порядок оттаяра, къаманца, мехкаца бала хилара. Вай дӀаваха, хьаваха паргӀата я. Ер делкъа ха я-кх ер хӀанз. Сахьат даьнна ха я ер. Машен дукха я. Берригаш нах базар тӀа хӀамаш ийеш, цхьацца шоай хьашт кхоачашде гӀерташ боахкаш ба. ТӀаювха хӀама эце, истолаш кийчдеш бале, цхьацца хӀамаш эца хьабаьхкаб нах, нах дукха ба. Берригаш мохк укхаза хӀама бац аьнна. Мохк вӀашагӀкхеташ моттиг ма йий ер. Тахан Ӏуйранна ГАИ яр укхаза латташ. Цхьа низам дар, цхьа порядок яр укхаза. ХӀанз хьабӀаргагоц сона укхаза. Мигалка еш, е ГАИ яц, е Ӏаьдал дац хьабӀаргагуча. Даларе бакъахьа дар. Хьажал. Е фабрике базар йола моттиг я-кх ер. Цхьаннахьа йоах. Цхьаннахьа цхьа ГАИ ма я. Укхаза-м цаӀ, шиъ, кхоъ езар. Яхаш нах дукха ба, машен дукха я. Масса ва дийнахьа. Сиха ва. Ший-ший дийнахьа. ГӀулакх лерхӀамах кхеташ ва масса ва. Цунах укх чу чӀоагӀа порядок езар. Из порядок хьалоаттаргйолаш хьакимаш бий, хьакимаш, тӀахьожаш нах хила безаш бар укхаза. Ӏаьдал, низам, даькъалар вай нах дийнахьа, порядка ма ба, нах дика ма ба. Но ший низам лораде, лоаттаде декхарийла волаш ва. Хьаким вале, юртда вале, мехкда вале, ший-ший аргӀах декхар кхоачашдича, чӀоагӀа паргӀата хургьяр нахага. ЧӀоагӀа хала я укхаза дӀаваха, хьаваха, чӀоагӀа езар укхаза, ГАИ езар укхаза. ЦаӀ, шиъ хиннав аьнна доаллаш дац. Хьаллаца йиш латт цаӀ. ЦаӀ кӀезига вар укхаза. Хьажал, миска цаӀ кхоавац ер. ЦаӀ кхоавац. Укхаза дийнахьа шиъ-кхоъ машен хьаьта езар укхаза, эггара кӀезига яле. Е да общественный болх хьайийцаб дача шийна. КӀалхарваьннар ва-кх укхаза. КӀалхарвала хьо моге араваргва-кх укхаза. Дала ший марха къоабал хилда массане бусалба мел волчун. Дала бусалба наьха барт тоаболба. Бусалба наьха барт цаӀ а болба, бусалба наьха барт чӀоагӀа болба. Дала ший марха къоабал хилда массане.